Selamat datang di Dongeng Harnani. Di tempat ini, kita tidak sekadar bercerita. Kita menghidupkan kembali kenangan yang pernah menggigil dalam dada. Cinta pertama. Ah, siapa yang bisa lupa? Seringkali tak bernama, tak sempat diucapkan, tapi membekas begitu dalam. Dan malam ini, kita akan berjalan pelan-pelan di lorong kenangan itu. Tentang seorang gadis biasa, seorang kakak kelas yang terlalu jauh untuk diraih, dan waktu yang menua bersama rasa yang tak kunjung padam. Ini adalah ketika langit tak lagi abu-abu. Namanya Keira. Kelas 10B. Gadis biasa dengan rambut dikuncir dua dan wajah penuh jerawat yang belum sempat diajak berdamai oleh masa puber. Duduk di bangku ketiga dari jendela, ia selalu mencuri pandang ke arah seseorang. Ray, kakak kelas sekaligus kapten basket yang duduk di bawah pohon terbesi usai jam pelajaran. Ray tak tahu siapa Keira, tapi Keira mengenalnya seperti ia mengenal urutan warna pelangi, dari kejauhan, tapi indah dan pasti. Setiap pagi, Keira datang lebih awal hanya untuk melihat Ray berjalan masuk sekolah dengan sepatu putih dan rambut basah karena mandi pagi. Setiap sore, ia pulang lebih lambat hanya untuk bisa melewati lapangan basket, berharap matanya bersirobok barang sedetik dengan pemuda itu. Namun, cinta diam-diam adalah puisi tanpa suara. Keira menulisnya dalam lembar jurnal yang tak pernah dibaca siapapun, kecuali mungkin semesta. Sejak jatuh cinta pada Ray, Keira mulai berubah. Ia melepas kacamata tebalnya dan belajar memakai lensa kontak, meski setiap malam matanya perih. Ia belajar memakai lip balm dan menghafal rumus fisika demi bisa ikut Olimpiade Sains, hanya karena ia dengar, Ray suka gadis pintar. Teman-temannya bilang dia gila, tapi Keira percaya, cinta pertama memang membuat orang menempuh jalan tak masuk akal. Pada sebuah sore yang cerah, takdir akhirnya menggoreskan satu titik temu. Ray duduk sendirian di perpustakaan. Keira ragu, tapi kakinya seperti ditarik paksa menuju tempat duduk di depannya. "Boleh duduk?" tanyanya, suara gemetar. Ray mengangkat alis, lalu mengangguk. Detik itu, dunia berhenti berputar. Setelah hari itu, Keira dan Ray mulai sering bertemu. Ray meminjamkan catatan, Keira membantu menjelaskan soal matematika. Mereka tak pernah bicara soal cinta. Tapi ada yang berubah dalam udara di antara mereka. Semacam listrik yang tak kasat mata. Suatu malam, seusai kegiatan ekstrakurikuler, mereka duduk di bangku taman sekolah. Lampu taman redup, dan angin malam membawa bau tanah basah. "Pernah nggak suka sama orang tapi nggak bisa bilang?" tanya Keira pelan. Ray menatapnya lama. "Pernah," jawabnya, hampir berbisik. Keira menunduk. Detak jantungnya seperti genderang perang. Dan tiba-tiba, jari mereka bersentuhan. Bukan disengaja, tapi tak ada yang menariknya kembali. Sentuhan itu bertahan, hangat, ragu, nyata. Ray rupanya menyimpan rahasia. Suatu hari, Keira melihat Ray di halte, bersama seorang perempuan, cantik, dewasa, bukan anak SMA. Ray tak melihat Keira, tapi Keira melihat segalanya. Tatapan mata, pelukan dan bibir yang hampir bersentuhan. Malam itu, Keira menangis, bukan karena cemburu, tapi karena realitas merampas dunia kecil yang ia bangun dari harap. Keesokan harinya, Ray menemuinya. "Itu kakakku," katanya, tanpa diminta. Keira menatapnya. "Tak percaya. Kalau itu kakakmu, kenapa kau peluk dia seperti seseorang yang akan pergi?" Ray terdiam, lalu menjawab, "Karena dia akan pergi, dan aku benci kehilangan orang yang aku sayang." Dan saat itu, Keira tahu, ia bukan satu-satunya yang menyimpan luka. Mereka kembali dekat, tapi lebih hati-hati. Suatu sore, Ray mengajak Keira diam-diam ke ruang musik. Di sana hanya ada piano, satu lampu meja, dan dinding yang menyimpan gema.
Ray duduk di depan piano memainkan nada-nada lambat. Keira berdiri di sampingnya. Jarak mereka hanya 1 tarikan napas. Saat musik berhenti, Ray menoleh. "Boleh aku cium kamu?" bisiknya. Keira tak menjawab, tapi matanya tak menolak. Lalu bibir mereka bersentuhan. Pelan, gugup, tapi penuh rasa yang selama ini bersembunyi di balik tatap dan tawa palsu. Ciuman itu tak liar, tapi menyimpan seluruh dunia di dalamnya. Dunia 2 remaja yang tak tahu apa-apa soal cinta, tapi cukup berani untuk merasakannya. Setelah hari itu, segalanya berubah. Mereka tak lagi saling sapa sebagai teman biasa, tapi juga bukan sepasang kekasih yang pamer kemesraan. Mereka menjaga cinta itu dalam diam, seperti rahasia yang hanya diketahui langit dan rerumputan sekolah. Di belakang gedung olahraga, mereka kadang duduk berdua. Ray membelai rambut Keira. Keira menyandarkan kepala ke bahunya. Tak ada kata-kata, hanya detak jantung, dan rindu yang perlahan tumbuh jadi ketergantungan. Tahun ajaran berganti. Ray lulus lebih dulu. Ia diterima di universitas di luar kota. Hari terakhir upacara perpisahan, Keira berdiri di belakang aula. Tak berani menyapa, tapi berharap Ray menoleh. Dan Ray menoleh. Ia berjalan ke arahnya di tengah ratusan siswa, seperti dunia hanya milik mereka. Ray menggenggam tangan Keira dan menatapnya dalam. "Aku akan kembali, tapi kalaupun tidak, ingat bahwa aku pernah mencintaimu diam-diam, dalam-dalam." Keira tak menjawab, tapi air matanya cukup sebagai balasan. Cinta pertama memang tak selalu dimenangkan oleh mereka yang paling berani, tapi ia adalah bab pertama dalam hidup yang tidak pernah bisa kita sobek dari halaman hati. Bagi Keira, Ray adalah luka yang hangat, dan bagi Ray, Keira adalah senyap yang menenangkan. Terima kasih telah mendengarkan dongeng malam ini bersama kami di Dongeng Harnani. Sampai jumpa di cerita berikutnya. Dan jangan lupa, langit yang kelabu pun bisa jadi tempat cinta bersembunyi. Aku pernah jadi gerimis kecil di bahumu, datang diam-diam tak pernah kau tunggu. Aku menata wajahku, menata luka-lukaku, agar kau melihat bahwa aku juga mampu. Lalu kau pergi, membawa seluruh langitku, meninggalkan taman sekolah yang dulu kita jaga. Tapi aku tetap ingat ciuman itu pelan dan rapuh, karena pernah dicinta sedalam itu saja sudah cukup. Aku pernah jadi gerimis kecil di bahumu, datang diam-diam tak pernah kau tunggu. Aku menata wajahku, menata luka-lukaku, agar kau melihat bahwa aku juga mampu. Lalu kau pergi, membawa seluruh langitku, meninggalkan taman sekolah yang dulu kita jaga. Tapi aku tetap ingat ciuman itu pelan dan rapuh, karena pernah dicinta
taman sekolah.